Нишләп уға ҡулды тығырға инде? Әйттем, розетка ул сарда эшләсә тип. Әсәде тыңламаға шулай була инде. Кызлар китергән һүрәт ҡарайбыҙ. Үҙең кит. Беҙҙең ваҡыт юҡ. Ләйлә ауырай. Күрәһеңме, ҡулын ауырттырҙы. Уф, ушларҙы. Бер һүҙ ҙә әйтеп булмай. Утты яндыр Муразам. Кызар уянмай бит. Ә телевизор? Ул да эшләмәй. Нилсәп? Ҡараңғы бит шуға. Сәләм, малайҙар, ҡыҙҙар. Һеҙ әллә ҡараңғынан ҡурҡып киттегеҙме? Уй! Һеҙ әллә мине таныманығыҙмы? Был бит мин, Асия апайығыҙ. Асия апай! Һеҙ беләһегеҙме, борон ут булмағанда быны ошондай май шәмдәре яндырғандар. Ҡыҙ-ҡырҡын ошо һүрән шәм яҡтыһында сигеү сиккән, бәйләм бәйләгән. Кисылдырып ҡыҙҙар сигеү сигә, сиккәндәре беләме бирнәле. Уф, ушларҙы. Асия апай, йәнһүрәт ҡарағың килә. Йәнһүрәт ҡарарға ут юҡ бит, һүнде лә ҡуйҙысы. Шәм бар бит, күренә ул. Бәләкәстәрем, ут булмаһа телевизорҙа, компьютерҙа эшләмәгәнен белмәйһегеҙме ни? Шылтыраттым электрик ағайҙарға. Хәҙер килеп йүнәлтербеҙ тинеләр. Молодец, Асия апай, һин күрәй. Ҡалай донъялар яҡтырып китте. Элек нисек йәшәнеләр икән утһыҙ? Электр булмағанда тием. Электр? Һеҙ беләгеҙме нимәкә икән? Электр ул беҙҙең иң яҡын дуҫыбыҙ. Электрһыҙ телевизорҙа, телефонда, компьютерҙа эшләмәҫ ине. Электр сымдары буйлап ток йөрөй. Ана шул ток һәр бер өйгә керә, лампочканы яндыра, телевизорҙы тоҡандыра. Ул ҙур-ҙур завод-фабрикаларҙы эшләтә. Уның ярҙамында ашҡаналарҙа тәмле ризыҡтар бешә. Шулай итеп, тормошобоҙҙоң айырылғыһыҙ бер өлөшө ул электр энергияһы. Ҡайҙа ғына булһаҡ та, беҙ унһыҙ тора алмайбыҙ. Ә мин уны күргәнем юҡ ул. Электр тогы күҙгә күренмәй. Уны еҫкәп тә, тотоп та булмай. Әммә ул бик ҡурҡыныс булырға мөмкин. Хатта ныҡ итеп һуғып ебәрергә лә. Ләйләне һуҡҡан кеүек. Күрмәй ҙә торам. Нимә булған бәләкәскә? Ана розетка ҡулын тыҡтан. Әйтте, мин уға ярамай тип. Атай, һин әйткән мин эшләйем, ярамай. Афарин, Морадым. Дуҫтарым, һүҙгә әүрәп йәнһүрәт күрһәтергә онтоп торам бит. Һуңлайым инде. Ой, һуңлайым. Хәйерле иртә, балалар. Хәйерле иртә, апай. Бөгөн ниндәй көн икәнен кем иҫләй? Бөгөн шишәмбе. Дөрөҫ, тик бөгөн ябай ғына шишәмбе түгел. Балмарйәм, нимә әйтергә теләй? Бөгөн беҙҙең мәктәптең тыуған көнө. Нәҡ шулай, Балмарйәм. Бөгөн беҙҙең мәктәбебеҙгә 100 йәш тула. Һәм шул айҡанлы беҙгә бик абруйлы ҡунаҡ киләсәк. Балалар, кем нисек уйлай? Был кем? Мин беләм. Йәле, Балйемеш, әйтеп ҡара. Батшабикә ҡамҡа апай. Тажына ҡарап мин дә шулай тип уйланым да инде.
Солукбай, нишләп һуңлап Гафу йөрөйһең? итегез мине, зинһар. Ул портфелен югалткан. Зарар юк, Солукбай, ултыр. Бүген безгә кунакка батшабикә үзе киләсәк. Шәп, безгә ул тажын киеп килерме икән? Әлбиттә. Балалар, минең һеҙгә айырым бер йомошым да бар. Батшабикәне ҡаршылағанда, уны тәбрикләп, гөлләмә бүләк итергә кәрәк. Мин. Бер кемде лә үпкәләтмәҫ өсөн, мин күнәктән берегеҙҙең исемегеҙҙе һайлап алам. Шулай итеп, батшабикәгә гөлләмәне Балмәрйәм тапшырасаҡ. Балмәрйәм! Ура! Ура! Ҡалғандар танауларын төшөрмәһен, һәр кемгә лә күңеленә ятҡан эш табылыр. Ура! Мин дә ярдәм итһәм буламы? Саҡ ҡына һуңланың, Сулыҡбай, был һуңғыһы. Ә һеҙгә минең ярҙам кәрәкмәйме? Һинең музыка ҡоралың юҡ. Эх, ярай. Балмәрйәм, миңә ярҙамсылар кәрәкмәй. Был эште миңә тапшырҙылар. Нишләп һуң улай? Бөтәһе лә батшабикә килеүгә ниҙер эшләй, миңә генә бер эштә ҡалмаған. Солоҡбай, кил бында. Һиңә лә бер айырым йомош бар. Киләм. Батшабикәгә оҡшаясаҡ минең был һүрәтем. Хәйерле иртә барығыҙға ла. Хәйерле иртә. Был лорд Балмырҙа Байгыртын. Лорд? Мин зур кинәнес менән һеҙгә ғәйенептәре батшабикәнең оҙаҡламай бында килеүен хәбәр итәм. Уй, шулаймы? Балмәрйәм, сәскәләреңде онотма. Малайҙар, һүрәттәрегеҙҙе тиҙерәк төшөрөп бөтөгөҙ. О, юк. Минең һүрәтемде боҙҙоң. Ғәфү ит. Теләһәң ал минекен. Юҡ инде, һин минең һүрәтемде юрамал боҙҙоң. Һин ҡайҙа, Солоҡбай? Бер нәмә лә килеп сыҡмай. Үҙҙәре ҡаршылаһындар шул батшабикәләрен. Минең уны күрәһем дә килеп тормай әле. Һай, һаумы бәләкәс? Һаумы. Был минең уран. Ой, ғәфү ит, мин белмәнем. Мин саҡ ҡына бер үҙем ҡалып торорға теләгәйнем. Мин дә шулай. Теләһәгеҙ, минең менән ултырып торығыҙ. Ҙур рәхмәт. Ә минең исемем Солоҡбай. Бик шатмын, Солоҡбай. Бөгөн беҙҙең мәктәпкә батшабикә ҡунаҡҡа килергә тейеш. Минең һеңлем уға гөлләмә тапшырасаҡ. Улай икән. Ә мин батшабикәгә бүләк итергә һүрәт төшөрҙөм, тик уны боҙоп ҡуйҙылар. Ә һин икенсе һүрәт төшөр ҙә, уны почта аша ебәр батшабикәгә. Дөрөҫ, ысынлап та уға оҡшармы икән? Һис шикһеҙ. Мин уны таш кейгән итеп һүрәтләйәсәкмен. Беренсе һүрәткә ҡарағанда ла матурыраҡ килеп сығасаҡ. Рәхмәт һеҙгә. Ғәфү итегеҙ. Эй, кил бында. Баллы кәрәҙ мәктәбенең уҡыусылары. Һеҙ көтөп алған абруйлы ҡунаҡ менән һеҙҙе таныштырырға рөхсәт итегеҙ. Ғәлиәнәптәрен ҡаршы алығыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа батшабикә. Батшабикә. Был бит ул. Һаумы, Солоҡбай. Солоҡбай, һин батшабикә менән танышлығыңды әйтмәгәйнең. Миңә һүрәтеңде почта аша ебәрергә онотма. Әлбиттә ебәрермен, Ғали йәнәптәре.
электр булмаһа кыйын икән. Мин караңгыдан куркам. Электр булмаһа, ген һүрәттә ҡарап булмай, интернет тә эшләмәй. Асепай, электрды эшләүсе кеше кем була әле? Электромонтер дип атала Морадым. Улар эшләгән өлкәне энергетика дип атайҙар. Безнең өйҙәребеҙ һәр саҡ яҡты булһын өсөн, телевизорҙа һәр саҡ сәңгелдәк күрһәтһен өсөн улар тырышып, тырмашып эшләйҙәр. Белдем, кыздар. Мин үзгәсә электромонтер булам. Шунан бер ваҡытта ла утты һүндермәйем. Ауыр миңә гел янасаҡмы? Электросымына теймәгән. Морадым, улай ут гел янып торғас, кеше ҡасан йоҡлай, ял итәһең? Әлләсе? Бына мин беләм. Бына хәҙер үк биттәребеҙҙе, ҡулдарыбыҙҙы йыуабыҙ ҙа, утты һүндереп, әүен баҙарына юлланабыҙ. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар. Тыныс йоҡо!